Be da ni'n ei heddiw de, ydy tynnu lluniau ar gyfer rhaglen Dolig newydd. Fe ni am oriau yn trwy meddwl am deitlu rhaglen a yn diwedd Sioe Dolig Tudur Owen. Dwi'n meddwl mistletoe, felly gyd tidio'r sos bach hefyd. Mae hwn bach yn gyfrinach, rili. Mae Meical Owen yn ar y rhaglen hefyd, fel rhyw fath o... Beth ydy deitl di, Meical? Sidekick. Right hand man. Na, dwi'n licio ni. Na, dwi'n licio right hand man. Dwi'n meddwl fideo dda. Dim ond jyst lluniau, jyst efo chydig o hwyl yn efo. Oedd y lluniau yn byw yn ôl llyfr yn? Cyn gwynab tudur, a dwi'n meddwl dwi'n dod teol efo wneud rhyw fancy move. Fath o dwi'n neud, lle. Mae tudur yn edrych yn serious. Dyna ni, da ni wedi gorffan, wedi bod yn mynd o'r brysur, dwi wedi bwyno fo'r holl wenyn yma adra wan, dwi'n meddwl. Os da chi eisiau clywed mwy amdana ni, cerwch ar ein tudalen Facebook ni. Ta-ra!